I čujem ovako poznat glas mi kaže, Odi vamo, glupane. okrenem se i vidim Josip Broz Tito u mom snu. Kao iz čitanke, kao što ga pamtim, full oprema, koža, klima, rukavice, maršalsko odelo. Druže Tito, Odi vamo, glupane. Ajmo se sankat u koritu. a ja se sećam, učio sam u osnovnoj školi, on se sanka u nekom koritu, mi u korito, spustimo se dole, Ajmo jest svinjske glave. i toga se sećam i to sam učio u školi da jeo svinjske glave, jedemo one glave, rekao, druže Tito, a što se mi sankamo u koritu, što jedemo ove glave? Zato, majmune, što je to jedino kaj si ti zapamtio meni u osnovnoj školi. Da sam jeo jebene glave i da sam se sankao u koritu. Da si više učio, mogo si me sanjati na brionima. Ali od tolike pornografije je dobro da nema mrežaste čarape na sebi. Hvala vam, hvala vam. Jesi ti polagao meni pionirsku zakletvu? Rekao, jesam, bio si pionir, bio sam. Jel kaže u zakletvi da će pionir marljivo i vrijedno raditi? Kaže, a šta ti radiš, nesrećo? Ne radiš ništa, kaj bi vi mladi rekli, mlatiš ledinu. Pionir mora vjerovati u sebe. Ja da nisam vjerovao u sebe, nikad se ne bih proglasio za doživotnog vladara. I niko mi se nije bunio. Ako mi se i bunio, slali smo ga na jedno lijepo ostrvo da ga smjekša sunce i talasi. Na tom ostrvu su svi bili goli, nudistički kamp, pa smo i ostrvo zvali Goli otok. Čovjek se vrati preporođen, majku ti Božju, s Golog otoka, ne znam gdje je bio. I toliko mi je nedostajao taj Goli otok, da sam i ovdje na nebu napravio goli oblak. I tu držim ove moje, kaj ništa nisu dobro uspjeli napraviti na zemlji. Odi da ti pokažem gdje ćeš ti završiti ako me ne budeš slušao. Sad pokazuje meni Tito taj goli oblak i ja prepoznajem neke političare, rekao, jel ovo ovaj? Kaže, Jeste, kaže, taj vas je 13 godina. Idi ga, pitaj sad kako mu je ovdje. Rekao, kako vam je ovdje? Ja sam krenuo da šetam svog unuka Marka i onda su me poslali onaj haški kazamat i da ti kažem, dečko, tiho, majku ti Božju! Njega moraš odmah prekinuti, jer vas može još 13 godina. Rekao, druže Tito, a je li ono tamo Koštunica? Jeste, ali on je još uvijek živ. ali je politički mrtav. Dobro, dosta je za Koštunicu, ajde, dosta je aplauza za njega. I ti ćeš završiti i pusti njega, on ne zna ni da li je živ ni da li je mrtav. Ti moraš, odi vamo, slušaj me, ti moraš napraviti jednu komediju, jednu štafetu smijeha i nositi je od Vardara do Triglava. Jer je narodu dosta krvi i patnje. Mi smo more krvi prolili i ne damo nikom da nam ruši... Dobro, da ti ne prepričava moje govore, pogledaj ih na YouTube-u. I molim te, ustani kad pričaš sa mnom. Ko druže Tito, ja već stojim. Ti si znači omalen. Onda me slušaj, bonsai. Ti moraš napraviti stand-up komediju, jer te publika neće vidjeti ako sjedneš. Hvala vam, pioniri, hvala vam, hvala vam. Manje pornografije, stand-up komediju i gubi mi se s očiju. Mrš! I eto, ja prosto, to mi je dalo snagu, a nije zaista lako biti sam na sceni sa mikrofonom. To je veliki